Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar pen kailo kilometers 5 sose Tokolangso Murpholoni Forest Account Sub Beat Office adung Karbi Anglong District lapen Golaghat District adui ahoi mate border along Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ansose midu kepangcho ponthubomji aphan pura Tokolangso entry check post gate mate donri Vosik niphai 9 arni ingpu pontanglo. Lasonsi kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council keparlo kadokave long 26 a constituency prekjam along adui ahoi along jasemet lason entry check post gate kangpu pon penang an kedo asonsi pu Tokolangso ahavar along ta Golaghat District adui ahoi along amat Tokolangso entry check post gate ingpu ponsi kecheng arni penta angtan pen pu Karbi Anglong arlo nangkepangno agari amotor aphan anta medu kipi tekang pangcheng pon thekdun longtanglo. Kechengsi arni lake Mahindra pickup agari, sangti arlong karthang agari, check kepon agari pen kechenglok penang an agari amotor atum aphan aron ateng pen medu tekang nanglo. Labangso agate mate adonri non ahemphu lake rat asai klembangphu, methang longle phelang kachinghon thek abangphu Sikari Terang alanglisi ahemphu cheparong ponsi non amat medu ke-endun chengponlo. Lasi non pen ke kadokave arat atum ta gari motor pen kedam atum Karbi Anglong Autonomous Council medu ke-en aron atang ateng pen tekang nangpo pusi pherangke athengno donri kachepahemphu Sikari Terang ahin pen lapen hadak kedo sai klembangphu atum klardak pen than pachinidun. Pini nanglitum ke dak ke gate ke kechengsi lo ma ho? Pini kechengsi an. Te hum ko-an lo pini ke gari ke? Ave, larsing ta humni humthom asalam. Humni humthom. Kopi agari lo ke-ongnei ke? Ne ke-ongnei ke la sa gari lapen arlong gari ihum humni apu. La sa gari mate Mahindra pickup ihum along ko-an lo nanglitum kangthan non ke? Pini four wheeler lapen six wheeler atum anta pini phokep si. Atum enbom te. Te labangso agate ahemphu ke komat lo? Sikari Terang. Sikari Terang te. Ahem ke dak amat bo? Oh, kalang. Oh. Te la nanglitum ke la okor gari aphan chot ma mane kaprek aphan ta nangtum? Oh, mane bike tangho cycle tho pu lahai than ke-endun te la gari. Gari. Four wheeler pen si start. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.